hna phunphun kha ka tonmi a si. Cun dal 20 le dal 3 chungah khan daihnak hmuh tikah political movement an tuahmi zong kha ka lung a tling ngaingai tiah van chim ka duh. Zeicahtiah cun pakhatnak ah Lincoln an thu cu suimilam 24 chungah cu ralkap thang ralkap pawl kha minthun an thutnak kong thawng vialte kan thang hna lai ti. Cun pahnihnak ah Lincoln an thu cu minute chungah Lincoln an thu vialte thiamcohnak an tuah ti lai. Cun pathumnak ah Lincoln thu cu hleili chungah Lincoln thu cu vialte kha tanglei ah thiamcohnak an tuah ti hna lai. Cun kan nih kahdohnak dohkaltu Joint Monitoring Committee kan ser lai. Cu hnuah kan nih in ralram kahdohnak bawmtu committee kan ser lai. Cu hnuah kan rianṭuan ning vialte timeline kha kan ser lai ti. Cun kan ram in kan ni 30 chungah kan ralkap hna le duhduhmi code of conduct kha 30 second na nei. Okay, an rianṭuannak cu kan tuah lai ti si. Le cun pangan ah khan internet phung ni sawm kuat political dialogue tuah lai. Political dialogue tuah ko human content ngei lai, mah hi human accord ni ti sawm ti ka ko kan kan lai. Mah ni kan ka ko ni ka ti sawm ti ko an ti lai ti si. Le tu ka cu process an kal ti ning kong ah hin kan ko ti ngai ngai. Cucaah a si bantuk chan ko in kan um ta i Kawlram chan kan tar lo ti si ahcun hmailei ah kan ngai ti sual lai timi kha tutan ah tlawmpal te kan ka van tuah ding si tampi kai lawm. Okay, kan lawm Salai Ram Thang. Hi kong he pehtlai in pakhat te hal kan duhmi hna cu NCA mithut kong ah KBC Kachin Baptist Church nih cun anmah an ralkap sinah kan ti lai i KIA sinah minthut an thut lonak kong kha thut lo ding an telnak kha an dirpi hna, an auken hna, a hmaan tiah kawl an chuak. Cun Karen zong nih civil society bu 40 renglo zong nih hihi thut rih lo ding timi leikam anmah i an tuahmi kha an dirkamh hna, an aupi hna ve, an dirkamh hna kawi lak cun. Sinain tutiang ah CNF hi thut ding an tel tikah kanmah Chinmi bu biaknak lei tahchunhnak ah Kawlram ah CBC, ZBC kan rak timi, American ah CBC USA kan timi in awan kan nei rua lo tiah ka ruah. Hi kong he pehtlai in taksa chunghawi CBA, CBA USA nih CBC USA nih NCA mi thut kong, CNF thut ding kong nan theih cio lai si ko. Zeitin dah na hmuh ning? Nan au lo mi kong ah? Hi kong hi nan au lo maw? Kan sai lo ti dah? Kei cu ka ngaihchia peng ko. A ruang cu kannih kha biaknak kan ti le a dang te i um ding phun khin kan ruat peng le cun America kan phak zongah kan i hlei lo tu hi. Leka hin khongsawng kan hruaitu hna zong an ṭhu ve ko le ziah khua an ruah ikpak hnga lo ka ti peng ko khi cu. Cucaah cun Aung Hmen nih minthut kongah fanau dang zong nih nan ṭial hlan ah kei cu ka lungtho in ka ṭial ko ka ti lai, ka palh len lai lo, ṭial hmasa ka si lo ka ti. Le mah kong ah hin Khrihfa lei hrimhrim in kannih hi CBC USA nih kan au ve awk hrimhrim a si ti cu ka ruah. America kan um, kan kaltakmi kan ram le kan miphun te e zeitluk na lawh. Cun politics ah hin zapi nan lungfian lo zongah hruaitu bia hna rak ngai u law tha tein kan lung kal seh. Kan zumhnak timi hi Pathian kan bochanmi si i kan minung kan nunnak ah hin Pathian nih kan sinah rian a kan ṭuan ding hi biapi tuk i cu bantuk lungthin in kan zumhnak kha kan kalter a si ahcun kanmah kan thlarau khamhnak ca lawngah si loin vawleicung kan nun chung i kan pumsa kan taksa kan nunnak ca zongah a ṭhahnem tuk dingmi a si caah hi cu Kawlram i ummi CBC, kei nih cun CBC Myanmar ka ti, Falam ummi khi. Cun hika i CBC hi CBC USA a si. An pahnih tein au ṭi hna seh ti ka duh tuk. Le tu tiang he au na tim lo. Okay. Hello. Ti ko he pe dai. Ka he mo chim sak duh ni mo. Biaknak lei dirumnak CBA zong siseh, kan aw kan thei lo. Laimi pawl hin kan zumhnak political national theology reform kan tuah ṭul ti kan society hi biaknak le negative tama pawl rin biaknak lam pastor pawl cu thalpa in ta the men saluro ta thuron ding ah ruat tampi si mu. Cun leitlun pumpi kan zoh le community society a ṭhangso miphun ṭhangso pawl cu an ideology a source a hrampi cu biaknak sirang a si. Communism kha si lai maw, Hinduism, Muslim ram cu rel tu lo si si maw. Cumi si dia kan i Laimi pawl in lungthin le in maw ninganji government politics le biaknak le economic sector pawl kha sungmuril a tawk khawh thu pawl cu kan rel tlangmi ziangsi kan ideology, ziangsi kan foundation, kan community, kan miphun sinak a hrampi bik timi cu rel khawm thei ding kha a thupi zet. Cumi kha foundation tu kan nei rih lo ruangah kan tuah thei silen cu tu vek tla cu ninganji tuantu cu government siseh, tawng siseh, miphun hram phung petu cu kan i biaknak pawl in thluachuah pek i an kekarmi khal kha an luan tuk sile biaknak pawl a hiti deuh sisile teh cang thei maw tiah kan in kan condemn thei lo maw, asinain i ṭhatnak lam thazaang tampi kan pek thei, thazaang pek tu ding kha kan si ve timi hi ka hmuh dan. Cun tu Kachin Direct Grant pawl in cu naka tla ki naka bu pawl an ti, naka Baptist Foundation pawl tampi an tong lai pawl khi government peaceful negotiation hrangah approach an bawm i na Laimi pawl in mi tampi kan tuah cu tu din hun kha scenario na tuahnak ca sala kan pa le pawl in tu kan pa dik sim bek in a ṭhalam ah an na tuanmi te kan theih ti thawsuah kan pek ding kha cu thil thupi tiah ruah. Okay. Cu kong he pehtlai in ah hin CBC kan pa le pahnih Dr. Dukam le Dr. Cung Hok mi mi pakhat ka chimnak pek ta ngai ruang tiah cun ni lu CBC lu si nan OI kan thei lo ti kong hi man PC tuah. Laimi political hi history keimah zong history major ka si ve caah mu tampi ka theih ve. I cu chungah cun a tawinak te 1962 in chim ko seh law ni hun cozah a kai hnu ah Laimi political chungah atu i Myanmar Socialist Party nih a sermi chim loin political ah a lu hmasa bikmi cu pastor an si ti kei cu ka hmuh. CNF an lut a hmaan khakha political bak a si. Khakha tu ka cu siangngakchia tin rak ruah lio si caah mu kha kha cungah khan buainak a hung chuak hmasa bik ah a ngaingai ti ahcun Reverend David Van Bik thong a tla kha Reverend Thong Kham te hna thong an tla i peace tuah ko usih tiah a tuaktan hmasa bikmi cu atu i pastor minung 41 nih HBA a kan tuah lo cun si kho lo. Minung pakhat nih fangkhat ti tho u mi cozah le CNF kan tor ter hna lai tiah a rak ruat hmasa bikmi cu biaknak pastor an si. Kha lio kha pastor te an zat ruangah a si lo, pastor te an ṭhat ruangah a si lo, an fim bik ruangah a si lo. Sihmanhsehlaw kan ram an dawt ve ruangah a si. Cun a tuahtu um lo ruangah a si. Cozah nih pressure tam tuk tikah a tuahtu um lo i pastor hi ralṭhat tein an ralchiat bu tein thi ngam khakha an rak cawl ve mi a si. Le tam tuk in an ṭuan kho ve lo i a ngaingai ti ahcun CNF le cozah an i chon lio i ri ah a rak kalmi pastor vialte kha an te ko hna lai. A tuaktantu cu ahote dah an si ti a donghnak ah Reverend Tuang Ceu atu tiang hi phisa a um thaimi khi mah khakha ai thawknak a si. Le cucaah cun kan ram nih pressure a tam tuk tikah pastor te kha kha te khan a um i Hi si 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 American ram kan rat tikah minung tampi nih cun CNF rak ummi pawl hna nih hika chungah an ralṭha an i chim i kan i lawm. Sihmanhsehlaw CBCCSA cu kan chim bantukin kei bang cu kum thum lawng ka um rih i a caan nih ti dah um lai ti zong ka theih khawh rih lomi si. Tel kan duh tuk amah belte tin thil um ve pastor te kan lungthin ah midang ka thei lo keimah ka caah cun a ṭuan khotu dang nih hi nan ṭuan khawh si kan i lawm tuk. Kan nih cu hi bantuk hi a ngaingai te cun Baptist nih kan pommi hi meithal kha kan duh bak hrim lo. Zeitindah meithal kha pawl peace kan tuah khawh lai ti zungzal a si. Atu i ISIS te hna pawl hmanh hi meithal kap lo peace kan tuah kho hnga maw ti pastor te nih kan duhmi si. Cucaah cun dawtnak tein cabuai cungah ṭhut i min thut i political dialogue ti cu kan duh tuk ve nain a ṭuan cuahmah mi an um lio ko ah hi tluk tuaktan mi an um lio ko ah kan nih te hna kan baithlak ka sai kan tai hnga maw? Thlacam piak hna usih, Bible ca rel piak hna usih ti kha kan ti si. I te lu nan ti cu ne ti bak kan si ti. Reverend Dr. Van Ni Thavan au ka van sawm ta lai la fa te. Thlacam piak le atu i ka tha tung in chimmi thlacam piak le beilawng sawh za ma pastor te hin zeidah kan tuah ve hau ko te na ruah mi maw? CNF le cozah kar peace talk tuah lo dialogue tuah ding ah hin initiate tuah tu ah kha pastor ka khan ai tel mi si. Committee meeting au tiah meeting ah bia chimmi zong si. Nasa tikah kan pa kan sak kal seh kan ti kan duhnak cu kan human right kha on the table ah claim tuah ko hna seh ti kan duh caah a si. I kan tuah tikah dialogue timi cu Asian ram ah an tuahmi tampi a um, vawleicung level an tuahmi tampi a um i zeitiang kan phak lai ti cu kan thei lo nain religious leaders pawl nih initiate kan rak tuahmi si ti hi kan ram pumpi zong nih kan fian a hau ti ka ruah. Cun pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun hi dialogue process chungah hin kanmah religious organization pawl zong nih atu zong ah voice ding ah tampi thinlung kan nei viar ko. Tuchun meeting zong ah keimah zong nih ka chim. A hlan zong ah ka chim peng. Cun kan pale dangdang zong nih an chim peng. Sihmanhsehlaw theological conviction, theological perspective kan neihmi aa lo lo caah kan tu ding in voice phunkhat te a chuak kho lo. Keimah nih vawleicung level in dialogue negotiation an tuahmi ca pawl ka relmi chungah ka uar ngaimi cu sibawi sung he sibawi sung he a tuai in an hmanmi pa Mirang pa i ṭialmi ca pawl khi tampi ka tampi kan zoh tikah atu te nan ka concern ngaimi cu an ṭih bikmi vawleicung level ṭih bikmi cu kan dihlak Kainta dihlak le dihlak political party dihlak nih kan min kan thutmi kha an rak an rak aim si an rak tinhmi si. Atu te na hin hitin thil hong um tikah hin hi processing hi atu peace talk negotiation hi true democracy tiah kan phakpi kho tu a si lai maw si lo timi question bantuk ka nei i online ke ta te um lo nak si. Zeicahtiah kan i chuah sual lai maw chuah sual lo ti cu ka concern bak ko. Zeicahtiah vawleicung dihlak democracy level aa thlennak in public voice dihlak hi a dihlak in aa fonh dih a hau mi si. Hi America ram ah thatchiat lonak pakhat te chim ka duhmi cu America ram ah Rosa Parks Revolution, Rosa Parks issue le civil right karlak ah hin leaders pawl nih self determination hi an rak i up timi hi ca ka rel. Asihmanhsehlaw a claim tu tak hi public an si. Public nih an self determination hi decide an tuah khawh ruangah atu civil right movement in America ram ai thleng i vawleicung pumpi pakhat hnu pakhat ai thlennak. Cucaah tuzan ah Kawl tein chim ka duhmi cu a si si ahcun atu ah kan unau hna nih zei level in khua an cuanh timi kan nih detail kan thei lo, a tuar mi an si caah kan nih blessing kan pek an tuahmi cungah.